Bore da, siwmai, rydyn ni'n fyw, croeso i chi i'r wers fyw yma ar gyfer wythnos ailgylchu, ar gyfer arweinwyr Adobe Express. Wel, mae da ni ddwy weithgaredd hwylus iawn i chi heddi, felly newch yn siŵr bod chi'n rhoi gwybod i ni pwy sy'n ymuno gyda ni, ac o ble, felly os ych chi athrawon yn gallu, rhowch gwybod i ni yn y sylwadau, neu lle yn y comments ar YouTube, neu fan hyn ar StreamYard, neu allwch chi hyd yn oed anfon e-bost ymlaen ata i ateb yr dolenni nes i ddanfon i chi rhyw gwarter awr yn ôl, a rhowch gwybod i fi pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni ar gyfer y wers fyw yma heddi. Wel, croeso i'r sesiwn arweinwyr Adobe Express. Os nag chi wedi bod gyda ni o'r blaen, dewch i ni gael edrych yn sydyn iawn dros chydig o reolau. Nawr te, yn gynta, oedwch os oes angen, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, yna mae croeso i chi wrth gwrs i oedi y fideo, gwasgu pause ar y fideo, ac yna cario ymlaen gyda fe pan mae yn eich siwtio chi fel dosbarth. Yn dweud hynny, fi yn mynd i fod yn neidio nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, a nôl ymlaen yn cyfrifiadur yr iPad. Felly, os eisiau chydig amser na chi, felly fyddai'n yn arafu lawr wrth wneud pethau ddwywaith beth bynnag. Reit, nawr, ar gyfer y sesiwn yma heddi, mae angen y dudalen heriau arnoch chi. Allwch chi weld cyfeiriad y dudalen heriau yn sgrolio ar y gwaelod fyna. Felly ewch chi bit.ly Express Ailgylchu 24. Os ydy'n mynd dros y ddwy reol arall, dewch i ni gael neud hwnna nawr. Yr ail reol yw, mae dystysgrif i bawb. Felly ar ddiwedd y sesiwn, gewch chi athrawon e-bost wrth dom gyda dolen i dystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y sesiwn wythnos ailgylchu yma heddi. Ac yn drydydd, allwch chi hawlio parti pizza i'ch ysgol. Nawr, yn yr e-bost nawr wrth y dom, bydd gwybodaeth ar hwn hefyd. Nawr, dyma fel mae'r parti pizzas yn gweithio. Mae angen i chi i gasglu 3 phwynt. Iawn, mae 3 phwynt yn ennill parti pizza i bawb yn eich ysgol chi, a hefyd gwobr ysgol arweinwyr Adobe Express. Nawr, fel ych chi'n cael y 3 phwynt yma? Wel, yn syml, os ych chi yn cael 100 o blant yn eich ysgol chi, neu os ych chi'n mynd ysgol yn llai, pawb o flwyddyn 3 i fyny, i gymryd rhan mewn un weithgaredd o wers fyw, yna mae hwnna'n rhoi 1 pwynt i chi. Iawn, a fi'n deall bydd ddim pawb yn gallu gwneud e'n fyw, felly bydd rai pobl yn goffa wneud diwrnod ddiweddarach, neu felly yn y prynhawn, neu rhywbeth fel yna. Iawn, ond os ych chi yn llwyddo i gael naill 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3 fyny, pa bynnag un o'r ddau rif yna sydd yn haws i chi, yna mae hwnna'n rhoi 1 pwynt i chi. Newch hwnna 2 gwaith, a chi wedi ennill parti pizza i'r ysgol gyfan. Iawn, wneith Adobe dalu am pizzas i bawb. Mae fwy o wybodaeth am hwnna ar yr e-bost gewch chi athrawon yn dilyn y sesiwn yma. Yn syml iawn, bydd eisiau bod chi wedi tynnu cwbl o luniau o'r gwahanol ddosbarthiadau wrthi a dyna i gyd a danfon hynna bant ni. Reit, iawn. Dewch i ni gael edrych ar y dudalen heriau te i weld beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi ar gyfer wythnos ailgylchu. Dyma'r dudalen, dyna Adobe Express. A wedyn ar y tab drws nesaf i Adobe Express fan hyn, chi'ch chi weld bod fi wedi agor y dudalen heriau lan yn barod. Wrth fynd i'r cyfeiriad sy'n sgrolio ar waelod y sgrin nawr, bit.ly Express Ailgylchu 24. Right, be ni'n fod yn gwneud heddi? Cofiwch, allwch chi ddefnyddio camra'ch dyfais i sganio'r cod QR i ddod i'r dudalen yma, hytrach na teipio hwn, ond diw teipio fe ddim yn ormod o waith ydw e. bit.ly Express Ailgylchu 24. Right, beth yw'n heriau ni heddi? Wel, yn gynta, ni'n mynd i wneud bach o waith dylunio graffigol, creu poster annog cymuned yn ysgol i ailgylchu. Ni'n mynd i'n edrych yn hwnna o safbwynt llygredd plastig yn ein cefnforoedd ni. Dyna beth bydd yn thema ni ar gyfer hwn. A dyma ambell i slogan allwn ni ddefnyddio, falle rhywbeth fel ailgylchu dros gylchred bywyd. Ni'n ailadrodd cylch yn ailgylchu a cylchred bywyd fyna. Os i ni moyn un anifeiliad am bywyd gwyllt ni i barhau, a mae hwnna mor bwysig i gylchred bywyd, i'r life cycle, yna mae ailgylchu'n rhan bwysig o lwyddiant hynny. Chymod y geiriau pwysig, arbed ail ddefnyddio ailgylchu, a wedyn, felly neges bach sydyn fan hyn i engliro fe. Cadw ar moroedd yn ddi-blastig wrth ailgylchu.
Right, dewch i ni gael wneud y Adobe Express i gael dechrau creu y dyluniad graffigol yma. Right, i ni'n mynd i fod yn creu poster. O, mae eisiau fi newid Express draw i fod yn Gymraeg yn ysau. Felly newid Express i'r Gymraeg. Chi wedi gweld fi wneud hwn digon weithio erbyn nawr. Yn y cornel top, ochr dde, drws nesaf i'r glwch fach, cliciwch ar eich avatar. A mewn yna wedyn, cliciwch ar settings. Ac yn y settings, ni newid y gwimplen gyntaf yma o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Right, iawn, mae hwnna wedi wneud. Cau'r ffenest yna, mae Express yn ailwytho, a dyma ni, abracadabra, i ni'n gweithio ar Express yn Gymraeg. Right, ni'n mynd i fod yn creu graffig, felly dwi'n mynd i glicio ar y deilsef fawr werdd. Dyma ni. Dwi ddim yn moyn hidlfio'n addysg, diolch yn fawr. A dwi'n mynd moyn y templedi chwaith, felly lle gau hwnna i lawr. Right, nawr te. Y beth cyntaf dwi'n mynd i fod yn gwneud yw chwilio am gefndir addas ar gyfer hwn. Felly mae hwn i gyd i wneud â llygredd plastig yn y moroedd. Felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. Ar y top dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd. Ac yna chwilio fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio am... Cyn i chwilio am ocean, O-C-E-A-N, ocean. O, chi'n bod be, mae'r un cyntaf yna yn un ardderchog, yn dweud. Lle chi fod yn chwilio am underwater, neu seabed, mae hwnna'n un arall lle chi fod yn chwilio am, na fe. Felly, chwiliwch am gefndir addas ar gyfer eich poster chi. O'n i'n eitha licio'r un cyntaf yna o dan ocean, o'n i'n licio'r bywyd gwyllt yma. Felly, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddefnyddio hwnna. Clicio yna fe, a mae e'n gosod ar eich cynfas chi, just fel yna. Ond allwch chi drial rai gwahanol, just wrth glicio arnyn nhw fan hyn ar y chwith, a i trial nhw mas. Mae hwnna'n un eitha neis fyd, chi'n gwybod beth, mae hwnna'n un na. Hwn yn un neis, fi'n licio hwnna. Fi'n licio rai nefyd, mae'r un cool. Felly, chi'n bod, allwch chi glicio arnyn nhw a gweld nhw ar eich cynfas chi. Right. Unwaith chi wedi gosod eich cefndir, mae'n amser da i enwi yn ffeil. Felly lan y corn yn top o'ch chwith, ni'n mynd i alw hwn yn poster, ailgylchu, a mae'n hydref 2024. Na fe, poster ailgylchu. Right, iawn, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr te i wneud yr un peth. Iawn, fi'n mynd i wneud o i'r iPad, felly mae digon amser gyda chi i edrych a pori achos fi'n mynd i wneud yr un peth to. Right, dyma ni ar yr iPad te. Ar yr dudalen cartre, fel allwch chi weld, dwi'n clicio ar y deilsef mawr werdd sydd yn dweud creu graffig. Right. Mae hwnna'n agor y golygydd i fyny. Unwaith mae'r golygydd yn llwytho, i fi wedyn yn mynd i fynd i'r elfennau lawr yn hyn ar yr ochr chwith. Ac ar y top, ych chi'n gweld wedyn allai sgrolio draw i'r cefndiroedd. Dyna ni'r cefndiroedd. A unwaith to, dwi'n mynd i chwilio fan hyn am ocean. Fel na. A chwilio. Right, great. Nawr, ni geisio wneud yn wahanol ar yr iPad i beth i fi wneud fan hyn ar y porwr. Felly, ydych chi'n gweld os na. O, mae hwnna'n eitha neis. Eitha lygo hwnna hefyd. Fi yn hoff o'r ein. Ydw, fi yn hoff o hwnna. Credu mai hwnna fydd i. Ie, na ni. Gret. Eisiau enwi hwn hefyd, felly na iddo lan i'r top fan hyn. Delay popeth sydd dan ni. A roi enw i'r prosiect, sef poster ailgylchu Hydref 2024, na fe. Gret, iawn. Na fe, ni wedi cyrraedd yr un man a'i nôl i'r porwr te i ni gael cario ymlaen. Os rhywun wedi dweud helo eto, dych chi'n gael gweld. Oes na rhywun wedi dweud siomai. Na, neb wedi dweud siomai eto. Na fe, wel, os gewch chi gyfle thrawon, wedwch siomai. Rwch o bod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Right, iawn. I fi nôl te ar y porwr. Nawr, beth i ni moyn roi mewn yn falle yw potel fawr blastig. Potel fawr blastig o'r lan ein golygfa tanddwr. Felly ar gyfer y botel blastig, dwi'n mynd i ddefnyddio
eiconau y tro yma. Chi'n ei gawared ar y chwiliad ocean yma, a dwi'n mynd i sgrolio draw. Dwi dal yn yr elfennau, ond dwi'n symud draw i'r eiconau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am plastic bottle. Oops, bottle. Plastic bottle. Na fe. Right. Nawr, dwi moyn un sydd wedi cael ei liwio mewn, mae'r lliw wedi llenwi. Felly dwi ddim moyn just yr amlinell fel sydd da ni fan hyn. Felly os na sgrolio lawr, dyma ni, chymod, mae hwn wedi lliwo mewn. A mae honna wedi lliwo mewn, y botel bop na wedi lliwo mewn hefyd. A mae honna wedi lliwo mewn. Dwi'n mynd siŵr am yr dropin na fyna, allai ni docio fe i ffwrdd. Na i gawd yn mynd, mae hwn yn edrych yn berffaith. Mae hwnna'n edrych yn berffaith. Dwi'n fel potel blastig ddŵr fawr. Dyma ni, un arall. Felly mae sawl un yma sydd yn edrych, wedi lliwo i mewn. Right, a nôl lan i'r un nawr ni'n hoffi fwyaf, sef hwn, dwi'n meddwl. Yeah. Right. Do mewn o hwnna de. Ei osod ar dudalen. A wedyn fi'n mynd i gynyddu maint y botel blastig na. A chi gweld wedyn, mynd i osod yn y canol. Dwi'n mynd i adael bwlch ar y gwaelod, ond dwi'n mynd i godi hwn lan fel bod top y botel yn weddol agos i dop ein cynfas ni. A beth olaf fi'n mynd i gwneud o draw i'r iPad yw gosod lliw i'r botel blastig yma. Nawr, dwi eisiau hwn i fod yn liw, chymod, eitha ysgafn, felly debyg un o'r lliwiau glas yn y cefndir. Felly beth am i fi fynd i'r llenwi fan hyn, a allai ddefnyddio y pipet, y tiwb bach yma. A dewis, falle, beth am ddewis yr glas mwyaf golau sydd da fi fan hyn. Dyna, chi'n gweld, dwy'n un o'r lliwiau o'r cefndir. Neu wrth gwrs, allwch chi fynd lawr i'n mwy o liwiau fan hyn, a dewis un o'r lliwiau glas golau o fan hyn. Ond dwi wastad yn hoffi, chymod, ail ddefnyddio lliw sydd da ni yn y dyluniad eisoes. A dwi'n meddwl bod yr un golau yna am ni weithio yn neis. Ydy, iawn, dyna'n potel blastig ni de, yn y môr. Right, draw i'r iPad i gael cyrraedd yr un man. Right, dyma ni, felly dwi'n yn yr elfennau'r ochr chwith, fi dal eisiau bod fyna. Dwi ddim yn moyn chwilio am ocean bellach, felly na i gael gwared ar y chwiliad yna, clicio ar X i gael gwared ar y chwiliad ocean. Sgrolio draw i'r eiconau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am plastic bottle. Dyna ni. A sgrolio lawr, a na i ddewis potel wahanol, tro mae hwnna'n mynd i weithio'n iawn i fi. Gret. Nawr, unwaith dwi'n mynd i gynyddu maint y botel yma i gosod un y canol, cadw bwlch ar y gwaelod, achos byddai'n rhoi testyn lawr ar y gwaelod fyna. Nawr, dewch i ni gael cydio mewn lliw. Chymod beth, dwi'n mynd i fynd am y glas golau yna sydd ar waelod y cefndir. Nid y gwyn reit yn y cornel gwaelod ochr dde, ond y glas golau agosaidd dda fe. Felly, dwi'n tapio, dwi'n symud y cylch i'r lliw, a na fe wedi gosod. Chymod beth, bydde fe eitha diddorol i weld os bydde fe'n gallu bod y glas arall, y glas yma, a wedyn chi gweld mae'r botel yn toddi fewn i'r cefndir fyna. Mae hwnna'n eitha neis, yn dweud? Neu lle ni drial hyd yn oed y lliw glas yma. Diddorol, diddorol. Ie, chymod beth, fi'n mynd i adle fel yna fi'n meddwl. Lico hwnna. Right, nôl te i'r porwr i ni gael bwrw mlaen. Dyma ni, ar y porwr, a nawr mewn amser i ni i gydio mewn testyn o'r dudalen heriau a dechrau chwarae gyda'n testyn ni. Right, nawr y peth cyntaf sy'n ni'n mynd yw ailgylchu dros gylchred bywyd. Dewch i ni gael copio hwnna. Llusgo drosto fe, Control C. Allech chi deipio fe, wrth gwrs, fi sy'n bod yn ddiog. Llusgo drosto fe, Control C. A nawr dwi'n mynd i fynd i testyn ar yr ochr chwith. Testyn fan hyn. Clicio ar hwnna. A ychwanegwch eich testyn. A fan hyn wedyn, yn y blwch testyn oedd yma, dwi'n dal lawr control a fi am hwnna yn glido hwnna mewn.
Nawr, ar gyfer y blwch testyn yma, dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Felly, draw ar y chwith fan hyn, chi'n gweld cynlluniau testyn. Dwi'n mynd i newid hwnna i dynamig. Right, nawr, beth mae cynllun testyn dynamig yn gwneud? Wel, pan dwi'n ailfeintio fe, i ni'n gallu newid maint y testyn. Chi'n gweld, lle i wneud e fel yna, ailgylchu dros gylchred bywyd hwnna'n gweithio neis. Neu mae'n gweithio neis fel yna hefyd, mae'r gair bywyd yn amlwg iawn fel yna. Neu chi'ch gweithio fe i ddwy linell. Mae hwnna'n yn neud yr gair ailgylchu yn bwysig yn dweud. Neu allwch chi fynd fel yna, fel bod y gair dros yn bwysig. Dwi'n mynd i fynd fel yna, dwi'n hoffi fel bod y gair bywyd yn cael pwysigrwydd gyda'r cynllun testyn yna. Right, nawr de, ffont. Dwi ddim yn hoff o'r ffont yma sydd â fi. Dewch chi ni gael mynd i'r ffontiau argymhellir a chwilio am ffont trwchus cryf sy'n mynd i fod yn hawdd i'w ddarllen gyda'r holl bethau yma i ni'n gweld ar ein poster ni. Mae yna lot o bethau i'w gweld yn dweud mae lot o siapiau, mae'r botel, mae'r cefndir, y tanddwr. Felly mae angen ffont trwchus cryf arno ni ar gyfer hwn. Nawr, dwi'n mynd gweld unrhyw beth, o'n i bwyty gweud bod fi ddim yn gweld unrhyw beth, ond nawr fi yn fel yna. Os nag ych chi'n gweld rhywbeth yn yr ffontiau argymhellir, allwch chi wastad sgrolio drwy'r ffontiau arferol, ond chi'n gwybod beth, wrth bod fi'n ei ddweud mae hwn yn gweithio'n iawn i fi. Right, felly dyna ni, Noto Sans Display, a weithio wedyn welwch chi bod na wahanol fersiynau o'r ffontiau yma. A chi'n gwybod beth, mae fe, a mae fersiwn, fi'n credu bod fersiwn hyd yn oed fwy trwchus i gael yma. Noto Sans Display Black. O na, chi'n gwybod beth, oedd well dy fi'r un oedd yn ei cynni. Os, well dy fi hwn. Right. Iawn. Nawr, felly, chi'ch chi ailfeintio'ch testyn ychydig hefyd. A fan hyn, ydych chi moyn eich llinellau fod yn agosach at ei gilydd? Os ydych chi, defnyddiwch y botwm yma i newid y bwlch rhwng y llinellau. Dyna ni. A ni nawr wedi twcio reina i fewn at ei gilydd. Beth dwi'n mynd i wneud yn olaf yw dewis lliw ar gyfer y testyn eto o nelweddi. Nawr, dwi'n hoffi'r glas tywyll yma sydd â fi fan hyn, neu felly'r glas yma. Felly eto, dwi'n mynd i fynd i llenwad y testyn a trial rhain. Mae hwnna'n gweithio neis. Beth am yr un tywyllach? Mae hwnna hefyd yn gweithio neis. Beth am un ychydig mwy goled, Na, dwi'n hwnna ddim ddigon clir, ydw e. Dwi'n hwnna ddim yn ddigon gweladwy. Chymod beth? Yr un cyntaf na es i am. Dwi'n meddwl mae hwnna sydd yn gweithio orau i fi. Yn llygad i. Ie. Right. Gret. Draw a fi i'r iPad te i gael cyrraedd yr un man. Dyma ni ar yr iPad. Chi testyn. O, reit. Dewch i ni gael neidio draw i'r dudalen heriau. Dyma fe fan hyn. Dy fi ar Chrome. A na i gopio'r testyn yma. Dyna ni. Copi. Draw i Express, ychwanegwch i'ch testyn, a fan hyn, allai dapio, chi'n gweld ar bysellfwrdd sy'n dod i fyny, yr keyboard sy'n dod i fyny, cornel top o'ch yn chwith y bysellfwrdd, chi'n gweld mae yna sesiwn bach, a wedyn mae eicon copio, a wedyn dros nesaf hwnna, mae'r clipfwrdd i glido y testyn mewn. Dyna'r ffordd rwydda i wneud hwnna. Right. Dewch i ni gael zoom o mas tyma bach. Mae eisiau un testyn ni i fod ar gynllun testyn dynamig, hyfryd. A nawr allai wneud yr un peth, gwthio hwnna o amgylch. Fel yna'n gweithio'n gret i fi. Nawr ffont. Ewn ni'r ffontiau argymhellir. O, wedyn na fyna, yn glir neis. Licio hwnna, gret. Mae'n wahanol i'r un sydd fi ar y por ydy. A nawr, lliw y ffont. Eto, dwi'n mynd i ddefnyddio yr pipet. A dwi'n mynd i ddewis falle'r lliw glas tywyll, neu'r un tywylla sydd â fi ar y cefndir. Gwych, newid y bwlch rhwng y llinellau, a dyna ni, mae hwnna yn ei le. Hyfryd. Dwi'n meddwl bod fi moyn hwnna i fod yn weddol ganolog fel yna de. Ie, gwych. Right, nôl te i'r porwr. I ni gael bwrw ymlaen. Right, beth i ni moyn nesaf? Wel, mae yna negeseuon. Beth am i ni ddefnyddio eicon arwydd ailgylchu. Mae'n arwydd enwog iawn, dwi'n triongl yna gyda'r seithau yn mynd o amgylch mewn cylch. Right, felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith.
A dwi dal yn yr eiconau, a dyna ble dwi eisiau bod, a dwi'n mynd i chwilio yn yr eiconau am recycle. Dyma ni. A to, dwi moyn un sydd wedi lliwio mewn. Iawn, dim un gwag fel hyn. Dwi moyn un sydd wedi lliwio i fewn. Felly hwnna falle, neu'r un o dano fe, neu'r un siap cylch. Dwi wrth yn meddwl am y siap trionglog yma. Chybod, mae'r un yma yn gweithio neis, sef yn dweud un le mae'n wag tu fewn i gylch sydd wedi llenwi mewn. Chi drial hwnna. Dyma'r un dwi'n mynd i fynd am, dwi'n meddwl. Yna'r un y ffefru ni. O, mae'r un mewn calon yn neis, hefyd licio hwnna. Felly dwi'n clicio ar hwnna. Nawr, mae wedi dewis lliw y botel. A chi'n gwybod beth? Dyna'r union liw o'n i eisiau ar gyfer e. Achos dwi'n mynd i osod hwn lawr ar y gwaelod fan hyn. Ble mae pethau'n fwy tywyll. Mae pethau'n dywyllach lawr y gwaelod. Felly, lliw golau sy'n mynd i weithio ar gyfer hwn. A mae'r un lliw ar botel yn gweithio'n iawn. Ond, os i chi moyn newid e, chi'n gwybod fel i newid lliw eich eicon wrth o draw i'r chwith fan hyn, allech chi ddewis lliw gwahanol. Mae hwnna'n gweithio'n neis. A dwi'n moyn neud yn siŵr bod hwnna yn y canol, dyna fe. A mae'r linell binc na yn fy helpu. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw mae eisiau llinell fach yna i bob ochr i'r eicon ailgylchu yma. Felly dwi'n mynd i fynd nôl i'r elfennau. A tro yma dwi'n mynd i fynd i'r siapiau a chwilio am line. Line. Dyna ni. A dwi jyst eisiau llinell syml blaen yma. Clicio ar fe, a dyma hi wedi cael ei ychwanegu mewn fan hyn, yn dene. Felly dwi'n mynd i ddod i fyny a trwch y bordor, a mae e mewn lliw llwyd. Felly dwi'n mynd i newid hwnna i fod yn union yr un liw ar arwydd ailgylchu. Na fe. Roet e. Nawr, dewch i fi gael symud hwn, cydio yn ochr y linell, a dwi eisiau hwnna i fod yn, na fe, rhyw fath o linell sydd fel yna. I ni'n defnyddio hwn i rannu gwylod y tudalen, fel divider, bydd yw'r gair Saesneg. Nawr, lle ddyblygu hwn, a gallu'r un newydd ddod, a chi gweld, mae'r llinell y pinc na mynd i ddweud thai bod e'r union yr un pellter i ffwrdd o'r ochr chwith, a beth yw'r linell arall o'r ochr dde. Dyna ni, mae hwnna mewn llinell, mewn rhes daclus yna. A ni'n mynd i roi testyn wedyn, naeth ochr i'r set yna o siapiau. Right, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr, achos fi'n gwybod bod hwnna'n ychydig gymleth, i fi'n mynd i roi'r eicon ailgylchu a'r ddwy linell naill ochr iddo fe. Iawn. Dyma ni. Nôl ar yr iPad, a fi'n mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith, a o dan yr eiconau, dwi'n mynd i chwilio am recycle. Gret. Nawr, gyda fe tro ma, bydd angen i fi ddefnyddio lliwiau tywyll yn fydd e, achos mae gwaelod y cefndir dy fi yn olau, gwyn a glas golau. Felly, bydd angen i fi ddefnyddio glas tywyll ar y gwaelod fan hyn. Na i ddewis un gwahanol. Fydd lygo'r un yma, mae hwnna'n siap bach diddorol. Nawr, mae wedi gwneud yr un peth, mae wedi dod mewn ar siap yma yn yr un lliw ar botel. Ble mae fe? Gofio fan hyn. Mae wedi dod mewn ar siap yn yr un lliw ar botel, chi'n gweld, ond lawr ar waelod y dalen, wel, dwi'n ddim yn ddigon clir. Felly dwi'n mynd i newid i liw gan clicio'r llenwi ar y chwith, clicio ar y pipet, a dwi eisiau'r glas tywyll. Felly'r glas yna? Ie, mae hwnna'n gweithio neis. Right, dyna ni te, dyna'n arwydd ailgylchu ni. Mae'r linell binc yn dweithio pan bod e'n y canol, a nawr mae angen llinell, felly a'i nôl i'r elfennau. Cael gwared ar y chwiliad recycle mewn i'r siapiau. A fan hyn, o dan chwilio shapes, chwilio am linell, line eto, a'r linell syml yma. Fan hyn. Nawr to, mae wedi rhoi llinell ysgafn yng nghanol y canfas fyna, chi'n gweld? Felly, peth gyntaf dwi'n mynd i wneud yw cynyddu trwch y bordor fel bod fi'n gweld y linell. A wedyn, dewch i ni gael dewis yr un lliw glas na dwi'n meddwl. A beth nes i ar gyfer yr arwydd ailgylchu. Right. Symud hwnna iddi le. Nawr, mae'r linell yna'n rhy drwchus. Licen i bod y linell yna, tu ar un trwch, a'r llinellau yn yr arwydd ailgylchu. Na ni. Dyblygu'r linell, a draw o fe, a mae'r llinellau pinc na yn fy helpu i gael e'n union y man cywir. Hyfryd. Gwych. Right.
Nôl i'r porwr, i ni gael bwrw mlaen. Dyma ni ar y porwr. Nawr, be fi'n ei wneud nawr yw dyblygu'r testyn yma, ailgylchu dros gylch y bywyd. Iawn, clicio arno fe. 3 dot, gweld mwy, dyblygu. Nawr, gyda'r blwch testyn newydd yma, fi'n ni ddod lawr ar maint, a fi'n ni osod e lawr ar waelod y dudalen. Nawr, chi'n gweld, mae'r lliw yn achosi problem nawr, ynddo fe? A oherwydd, mae eisiau bod hwn yr un lliw a yr eicon ailgylchu y glas golau yma. Felly dwi'n mynd i newid lliw llenwad yr blwch testyn yma i'r glas golau, hyfryd. A wedyn dwi'n mynd i wneud peth to 3 dot, dyblygu hwn, a roi'r blwch testyn draw fan hyn. Nawr, ar hyn o bryd, dyn ni ddim yn moyn bod e'n dweud ailgylchu dros gylch y bywyd 2 gwaith ar y tudalen. Felly, beth fi'n ei wneud nawr yw mynd draw i'r dudalen heriau, a dyma ni, arbed ail ddefnyddio ailgylchu. Copio hwnna. Mewn fan hyn, llusgo dros y testyn, Control V, glido fan hyn. Chi'n meddwl, dwi ddim yn meddwl bod eisiau'r sleisiau yma, yr slashes, felly dwi'n mynd i gwared yr 2 slice na. Dyna ni. A mae'r cynllun testyn dynamig na meddwl bod ni'n gweld bod e'n llenwi maint y bocs yn daclus iawn fel na. Ia, mae hwnna'n edrych yn gret. Nôl te dudalen heriau. Rai, cadwa'r moroedd yn ddiblastig wrth ailgylchu. Dewch i ni gael copio'r testyn na. A draw. A dewch i ni gael newid y blwch testyn hyn. Lusgo dros y testyn. Control V. Yna fe. A to, allwch chi lusgo eich bocsys o amgylch i benderfynu fel mae hwnna'n edrych ore. Iawn, sut mae'r llinellau yn edrych ore wrth lusgo eich bocs o amgylch. Wel, gwych, mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Fi bron ar ben, ond ddim quite. Dewch ni gael mynd draw i'r iPad i wneud y blychau testyn na, a wedyn dau nôl i'r porwr ar gyfer gorffen yr dyluniad yma i ffwrdd. Rhaid, dyma ni ar yr iPad. Nawr te, dyblygu y testyn yma. Nawr chi'n bod beth, y tro yma, mae'r lliw y testyn yn o nag yw. Licen i fe fod yr un lliw a hwnna, mae chydig yn o leiach. Felly na i fynd, dewis y lliw glas golau na ddo fi. Na fe, fel yna. A nawr na i ddyblygu hwn. Draw fe, na fe. Felly dyna'r blychau testyn wedi wneud. Neidio draw te i'r dudalen heriau. A dyma ni gyntaf, arbed ail ddefnyddio ailgylchu. Newn ni gopio hwnna. Nôl draw. Mewn fan hyn, dewis y cyfan, a wedyn glido. Na fe, dwi ddim yn moyn yr slashes yma, felly na i gael gwared ar reina. Dyna ni. Rhyn peth nawr te, neidio nôl y dudalen heriau. Llusgo dros y testyn yma, cadwa'r moroedd yn ddiblastig wrth ailgylchu. Copy. Nôl o fi. Mewn i fan hyn, defnyddio'r dots glas yma, a wedyn defnyddio'r botwm glido na fanna. Na fe. Cadwa'r moroedd yn ddiblastig wrth ailgylchu. Hyfryd! Right! Wel, mae hwn edrych yn wych. A i nôl ar e'r porwr i gael gorffen yr her gyntaf yma i ffwrdd. Nawr, y peth olaf fi'n ei moyn yw roi ychydig bach o weiad, gweiad, texture yw'r gair Saesneg, o flaen hwn, i gael clymu'r dyluniad at ei gilydd. Right, nawr, i wneud hynny, dwi'n mynd i fynd nôl i'r elfennau eto, a'r tro yma dwi'n mynd i fynd i'r asedau dylunio. Dim chwilio am line, ond chwilio am, o lle, wave. Nawr, os sgroliau lawr, mae yna weiadau gwahanol. Mae hwnna'n un ohonyn nhw, mae hwnna'n un bach neis. Ond hefyd mae ydych chi rai fel hyn, mae rhain yn cool. Mae hwnna'n cool, fi licio hwnna. Mae hwnna'n effeithiol hefyd. Mae rai coch yma'n eitha effeithiol. Fi licio reina. Felly chi'n gweld, mae yna lwyth a lwyth o rai. Chi moyn rhywbeth sy'n mynd i lenwi yn dyluniau cyfan. Sa'n moyn rhywbeth just un siap fel yna. Iawn, felly chi moyn rhywbeth sydd yn batrwm sy'n llenwi'r canfas. Right, wel, dwi wedi pasio sawl un dwi'n hoffi. Chi'n meddwl fe, mae hwn yn un gwych, yn dweud. Right, mewn â fe. Nawr, beth sydd eisiau chi wneud nawr yw llenwi maint eich canfas gyda yr ased dylunio yma.
Right. Pidwch yn phoeni os mae'n edrych fel bod fi wedi strwan waith am nawr. Pidwch yn phoeni. Trust the process, maen nhw'n gweud. Chi wedi clywed y term na? Fe eisiau chi ymddiried yn y broses. Right. Nawr, unwaith fi wedi gwneud na, a pwysig so byddai'n mynd draw yr iPad i wneud hwn, felly mae amser gyda chi botsion. Right, mae ydych chi wahanol ddewisiadau nawr. Iawn? Yr un symla yw i ddod lawr ar togl anrhyloiwedd. Lawr o fe, a chi'n gweld mae e'n mynd i ysgafnhau yr elfen na. A jyst rhoi gwead dros eich poster cyfan. Felly dyna'r opsiwn hawsa, yw i ddod lawr ar togl anrhyloiwedd. Beth allech chi hefyd arbrofi gyda yw dulliau cyfuno, sgrîn neu lluosogi. Iawn? Mae reina'n gweithio mewn ffordd chydig yn wahanol. Dyw lluosogi ddim yn gweithio i fi fan hyn, ond mae sgrîn yn gweithio. A mae hwnna'n yn toddi o'r elfen yma mewn i'r cefndir mewn ffordd gwahanol i just dod lawr ar anrhyloiwedd. Allwch chi hefyd dod lawr ar anrhyloiwedd. Allwch chi ddefnyddio dull gyfuno sgrin a dod lawr ar anrhyloiwedd os ych chi eisiau. Felly arbrofwch gyda hwnna, a chi'n gweld mae'n rhoi, zoom wedi gorwneud y zoom, mae'n rhoi gwead hynod ddiddorol dros y testyn yn arbennig yn dweud. Mae'n neud yn testyn i edrych llawer yn fwy diddorol. Be sydd hefyd yn digwydd gyda fe, oherwydd bod ni'n defnyddio'r dull cyfuno sgrin yw, chi'n gweld, dyn ni ddim yn gweld y siap yna dros y botel. Ond mae yna eto jyst yn neud eich dyluniad chi yn fwy diddorol. Lot o hwyl gyda defnyddio, reit ar ddiwedd creu poster, jyst rhoi elfen fewn gyda rhyw fath o weiad a jyst ysgafnhau fe. Fi'n dwlu ar hwnna, fi'n meddwl bod hwnna di'n mynd ar poster yma i lefel arall. Right, draw i'r iPad te i wneud yr un peth. Iawn, felly yn yr elfennau, draw y fi i'r asedau dylunio a chwilio fan hyn am waves. Waves. Na ddewis i'n gwahanol fan hyn nawr tro ma. Iawn, ni'n gael gweld y broses eto gyda rhywbeth sydd yn edrych yn wahanol. Wel, mae'r un yma ar siap cylch. Dewch chi'n gael gweld fel mae hwn yn mynd eitho te. Right, tap ar hwnna. Cynyddu'r maint. Dyna ni. A mae'n eitha cwl bod y corneli heb y tonne. Rhywbeth bach diddorol, dwi. Driain ar y dull cyfuno sgrin, hwnna'n gweithio'n berffaith. Lluosogi, nag yw. Sgrin yr boi. A dwi'n moyn o lawr ar anrhyloiwedd hefyd. Dewch ni gael gweld. Neu cadw fe'n uchel. Chi'n gwybod beth? Fi'n licio fe lan reit ar cant y cant. Fi'n ni adael fel yna. A na fe. Dyna'n yr haen trosau na. Overlay layer, mae'n gael hwnna'n Saesneg, yn rhoi tyma bach, sprinkle bach o hyd a lledrith ar ein dyluniad ni. Right, fel i fi'n arbed hwn, beth i fi chi'n neud fe, wel, llwch chi lawr lwytho fe'r iPad, i'ch camera roll fel PNG neu PDF, dyna ni. Neu allwch chi glicio rannu, a bydd hwnna'n mynd i greu dolen gweld yn unig, os ych chi moyn rhoi hwnna y URL i rywun i gael gweld eich poster gorffenedig. Draw ar y porwr, union yr un peth, allai glicio ar yr eicon lawrlwytho. Os i fi moyn lawrlwytho fel PNG neu PDF, allai rhoi argraffu hwnna, neu rhoi yn y ffeiliau J2E, neu OneDrive, neu Google Drive, neu beth bynnag i'ch chi'n neud. Neu os ych chi'n defnyddio Google Classroom, allwch chi clicio rannu, dewis Google Classroom yna, a rhoi fe mewn ar y seiniad. Mae chathrawn wedi rhoi chi'r Google Classroom. Neu, wrth gwrs, cyhoeddi dolen gweld yn unig, a wedyn bydd unrhyw sy'n clicio ar hwnna yn gweld eich dyluniad hyfryd chi. Right, gret. Wel, i ni wedi gorffen y weithgaredd gyntaf, ni'n barod sy'n mynd mlaen i'r ail weithgaredd nawr. A mae hwn wastod yn gyfle da i ddweud, os ych chi tynnu rhyw luniau, postio ar y cyfryngau cymdeithasol o gwbl, yna byddwn ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn, bod chi'n tagio fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld y gwaith gwych i chi wneud yn yr ysgol. Felly tagiwch at Adobe Meredudd, at Ysgol digidol, neu at Meredudd Jones, neu'r cwbl lot ohonyn nhw, fel bod ni'n gallu gweld beth ych chi wedi bod yn neud. Right, beth ni'n mynd i fod yn neud nesaf te? Wel, dewch ni gael mynd nôl i'r dudalen heriau i weld beth yw'n ail gweithgaredd ni'n mynd i fod heddi. Cael gwared ar hwnna. Dewch ni gael mynd draw i'r dudalen heriau. Dyma fe. Sgrolio lawr, a dyma ni, her 2. Ni'n mynd i fod yn golygu fideo. A yn yn fideo ni, bore yma, dwi'n mynd brawn eto, ni'n mynd i fod yn edrych ar bethau does dim modd ailgylchu. Pethau
anusgwyl i ni moyn fan hyn. Beth yw'r pethau anusgwyl? Pethau yn lle ni'n meddwl bod ni'n gallu ailgylchu, dyn ni ddim yn gallu ailgylchu. A dwi'n mynd i ddechrau chi bant gyda 4 o bethau, ond allwch chi ymchwilio os ych chi'n gwneud gwaith ar wythnos ailgylchu, allwch chi ychwanegu mwy o bethau i'r rhestr yma, achos mae'r rhestr yma yn un faith, pethau ni'n meddwl mae modd ailgylchu, ond mewn gwirionedd does dim. A ni'n mynd i creu fideo syml o rhain. Iawn, fideo syml yn enwi'r pethau, does dim modd ailgylchu, a felly esbonio pam gan ddefnyddio'r troslais, voice-over, troslais. Right, dewch ni gael dechrau ar ein prosiect fideo. Felly, dyma'r poster i fynd nôl i dudalen cartref Express. Na gyd sy'n rhaid i fi wneud yw clicio ar eicon Express yn y cornel top ochr dde fan hyn. Dyna ni. A ni nôl ar dudalen cartref. A ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly dwi'n mynd i clicio ar y deilsef o Loren sy'n gweud creu fideo. A dyna ni nôl i fewn yn golygu ar Express. Nawr, beth i ni moyn y sleid gyntaf i ddweud? Wel, y sleid gyntaf felly yw, allwn ni ddim ailgylchu. Iawn? Dyna beth cyntaf dwi eisiau gweud. Felly, beth yn mynd i ddechrau gyda testyn? Ychwanegwch eich testyn. Allwn ni ddim ailgylchu ... Right, nawr, mae eisiau ni feddwl am ffont, maint y ffont, lliw y ffont, ac yn y blaen. Ond dewch ni gael meddwl am y cefndir gyntaf felly. Felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, i'r cefndiroedd, a chwilio fan hyn am recycle, i weld beth gewn ni. Nawr te, beth styn ni ma. Fi eitha licor hwn, rhywun yn dal y byd. Licio hwnna. Fi'n mynd i fynd am hynna, dwi'n meddwl. Na fe. A chi'n meddwl beth, gyda'r testyn yma, beth am roi e ar cynllun testyn bwa. Testyn ar hanner cylch. A nawr, mae hwnna'n gallu mynd o amgylch y byd, fel hyn. Fel yna'n gweithio, neis. Licio hwnna. Right. Beth am y ffont? Dwi'n mynd licio'r ffont yma. Dewch ni gael newid ffont. Fi licio'r un yma sydd fel llawsgrifen. Mae hwnna'n ffont clir neis hefyd. Fi'n mynd i fynd am yr llawsgrifen na, dwi'n meddwl. Hwna. Right, fi'n colli top y gair ddim fyna. Chwa beth fi'n mynd i wneud yw, cefndir, os dwi'n clicio ddwywaith yna fe, double click, na ni, allai symud e lawr tyma bach. I gael mwy o le i'r testyn. Nawr de. Hwna well, yn dwi? Beth am liw y testyn? Pwy liw chi'n meddwl byddai'n gweithio'n dda fyna? Dwi'n meddwl byddai fe'n neis i bigo mas lliw y môr. Y lliw tywella ar y dudalen yma yw lliw y môr. Felly dwi'n mynd i fynd i lenwad y testyn. A dwi'n mynd i glicio ar y pipet a dewis lliw y môr. A dwi'n meddwl, ydy hwnna mynd i weithio neis fyna. Mae'n atseinio yn ail ddangos lliw sydd yn ni'n barod. Ail adrodd lliw sydd yn ni'n barod. Lle chi hefyd fod yn ychwanegu amlinell i'r testyn, llusgo hwnna i fyny. Chymod, allai'r amlinell na fod y gwyrdd, y tir. Chymod, mae hwnna yn clymu'n dyluniad ni at ei gilydd yn hyfryd awr, yn dwi? Right, great. Right, dyna'n golygfa gyntaf ni, fyna te. A ni'n barod i recordio troslais. Iawn, felly ychwanegu'n troslais i fynd i'r cyfryngau ar yr ochr chwith. Ac ar y top, dwi'n dod i fyny i'r sain. A dyma le dwi'n mynd i recordio troslais. Clicio ar recordio troslais. Dewis microffon, os oes da chi ddewis microffon. A dwi'n syml iawn yn mynd i ddweud, allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Clicio recordio te, byddai'n cyfrif i lawr. Allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Gorffen recordio. Dyna ni. A beth allai wneud nawr yw just gwirio, dyma'r troslais lawr fan hyn. Allai just gwirio nawr. Allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Oedd yna fwlch fan hyn. Nes i gael anadl ddofn iawn cyn dechrau siarad, na dda fe. Dych chi'n gael clywed yna to.
Fyna. Lle, dyn ni'r anadl yna mas. Sy'n eisiau clywed fi yn mynd fel ar y dechrau. Lle, just neud y bach o dwtio ar y troslais. Treol eto. Allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Na fe, mae yna tipyn yn taclus. A nawr chi'n sylwi bod yna sbariwns dyn ni fan hyn. Mae yna ddiwedd sbar i'r olygfa. Wel, dewch ni jyst cisgo hwnna nôl. Gael twtio ar ein llinell amser. Right. Draw i'r iPad i gael neud yr olygfa gyntaf yna. Right, yma ni. Hwn oedd y poster, chi'n cofio i fynd nôl i'r darn cartre jyst yn tapio ar y cornel top o'ch o'r chwith a'r Eicon Express, yr A liw gada. A nawr dwi'n mynd i ddefnyddio'r deilsen oren creu fideo. A dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, mewn i'r cefndiroedd, a chwilio fan hyn am, lle ni chwilio fan hyn am rubbish. Ie. Neu trash, fel maen nhw'n gweud yn America. Na, oce. Beth am... Ie, recycle. Ni'n ôl am recycle fan hyn. Ie, sy'n siŵr am reina. Beth am just plastic? Am plastic. O ie, dyma ni. Lle ni fynd am un o'r pethau yma. O'r pethau plastig yma. Mae rhaid yn gweithio neis. Wedyn. Be ddau am degwyd? Neu chyfo weithiau chi jyst yn chwilio am rhywbeth fel gradient. Gradient. O, cynnych. Wel, mae rhaid yn gweithio neis hefyd. Rhywbeth fel... Hwna? Ie, mae hwnna'n gweithio neis. Right. Nawr te, testyn. Mae testyn yn wahanol iawn tro ma, yn dwi? Ychwanegwch eich testyn. Allwn ni ddim ailgylchu ... Mae'n bod yn ddramatig. Right, dewch i ni gael ailfeintio hwn. Nawr, mae testyn yn bwysig fan hyn. Sdim llun dy fi yn y cefndir, felly mae testyn yn gallu bod tipyn yn fwy. Hyd yn oed reit yn y canol felly. Ie, na fe. Allech chi ddod mewn â eicon ailgylchu fan hyn felly hefyd. Allech chi fel wnaethon ni ar y poster. Rhaid, dewch ni gael gweld ffontiau te. Beth i fi'n hoffi fan hyn? Pa ffontiau dwi'n hoffi fan hyn? Lle bod y cefndir yma yn meddwl, lle ni gael ffont ychydig bach fwy cyfoes, ffont ychydig bach fwy modern, felly. Pa'n sydd yn gweiddi mas atau. Piga fi. Hwna. Ie, na fe. Right, so dyna'r ffont wedi ddewis. Iawn. A wedyn lliwiau y testyn. A eto, allech chi fod yn defnyddio lliwiau sydd da chi fan hyn ar y dyluniad. Felly, allech chi fod yn mynd, llenwad beth am y glas yma yn y cornel gwaelod. Llenwad lawr i'r glas yma. Ie. A wedyn am linell, beth am y melyn yma sydd â fi draw yn y cornel hyn. Na fe, chi gweld? A fi'n galw mas lliwiau sydd da fi ar y dyluniad yn barod. Gret. Recordo troslais. Yr un broses. Mynd i'r cyfryngau, sgrolio draw ar y top i sy'n, recordio troslais. Felly bydd angen i chi dweud bod chi'n caniatáu i ddefnyddio'r microffon, clicio allow fyna. A dyma ni. Dim ond un microffon staf i fan hyn, un yr iPad i hun. Tap ar hwnna. Allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Right, wel, ges i ryw fwlch enfawr yn dechrau fyna, felly dych chi'n ei gweld. O, dim sain i ddim yn dod trwyddo ar yr iPad, ar y sgrîn. Byd o'ch ffaen ni. Bach o tocio fyna nawr. Tocio fyna, tocio ar y diwedd. Symud yn ôl. A tocio'r olygfa gyfan. Right, gret.
Yr olygfa gyntaf wedi wneud ar yr iPad. Draw y fi i'r porwr i gael mynd mlaen i'r olygfa nesaf. I ychwanegu golygfa, yn syml iawn, ni'n clicio ar ychwanegu golygfa. Neu ar yr iPad, mae yna fotwm bach jyst gyda plus yn fe ar ddiwedd eich hun eich amser. Rhaid, beth yw'n golygfa nesaf ni te yw cwpanau coffi, cardfwrdd. Iawn, fi'n credu ni jyst ddweud cwpanau coffi. Fi'n credu bod pawb yn deall bod ni'n meddwl y rai, chi'n bod, take away, y rai chi'n mynd â gyda chi bant o'r siop goffi. A chi'n gweld milodd o'n nhw ar hyd y lle, yndych chi? Felly, does dim modd i ailgylchu nhw, achos mae'r cardfwrdd, bod nhw'n edrych o'r maen nhw wedi wneud o cardfwrdd, mae tu fewn y cwpan coffi yna, a ffilm o blastig dros y cardfwrdd, mwyn cadw'r cardfwrdd yn sych rhag y coffi, wrth gwrs, ynddo fe. Felly, mae hwnna, mae'r ffilm yna'n gwneud yn amhosib i ailgylchu'r cwpan yna. Felly, bod nhw'n wneud o cardfwrdd, dim modd ailgylchu unrhyw un o hynna. Sgwylwch chi. Right, felly dewch i ni gael sôn o hwnna. Mae angen i ni gael cefndir arall. Felly, chi'n meddwl beth, mae'n mynd i'r elfennau yn dda, achos yn y cefndiroedd yma, chi'n mynd i gael lle i destun. Ond os yna gwyn ffindo pethau yn y cefndiroedd, allan ni hefyd mynd mewn i'r cyfryngau, chwilio lluniau hefyd, neu lle ni. Right, coffee cup. Trwy ni hwnna. Coffee cup. Right, chwilio am hwnna, please. Dyma ni, right da. Nawr, mae'n bwysig bod fi'n cael un cardfwrdd yn hyn, nid un ceramig. Bydde hwnna wych, ond mae'r cwpan yna'n anghywir. Iawn, mae lle neis fyna i gael testyn drws nesaf. Rwy'n hwnna ddim yn gweithio, achos mae siap y llun ar ei fyny yn lle ar draws. Chymod be, fi'n mynd i orfod mynd draw i'r cyfryngau a chwilio yn y lluniau am coffee cup fan hyn. Coffee cup. Iawn, felly yn y cyfryngau, mae'n fwy o ddewis da chi. Mae'n rhagor o ddewis fan hyn. Dyw rai nawr, chi'n bod, ddim o reidrwydd yn rhai da ar gyfer cefndir, ond mae lot ohonyn nhw yn mynd i weithio. Enghraifft, hwnna nawr, mae yna le drws nesaf i'r cwpan i'r testyn yn dros e. Meddyliwch am ble mae'r sgrifen yn mynd i fynd. Fan hyn, lawr yr ochr fan hyn, lle hwnna'n weithio. Mae hwnna'n un fach da, ynddo fe, gyda'r ffa coffi na, a digon o le i'r testyn. A am hwnna. Clic ar hwnna, dyna fe mae mewn. Right, nawr, oherwydd bod hwn ddim yn dechrau bant fel cefndir, mae eisiau ni ddweud wrth Express bod ni moyn iddo fe fod yn cefndir. Felly, gyda'r llun yma wedi dod mewn, chi'n gweld, mae yna fotwm yn un sy'n dweud gosod fel cefndir y dudalen. Clic, yna fe. Right, nawr, mae eisiau testyn yna i nawr, fan hyn. Felly, beth am i fi ychwanegu testyn? A llwn ni roi cwpanau coffi. Chymod beth, sa'n mynd i ddweud cardfwrdd, fi'n credu bod yn amlwg bod fi'n meddwl rai cardfwrdd. Iawn? A fi'n mynd i fod yn sôn am hwnna yn y troslais byth bynnag. Felly, os ych chi moyn rhoi cardfwrdd, mae croeso chi wneud hynny. Right, ffont. Dych chi'n ei gweld, os yna ffont da yn cael ei argymell fan hyn. Mae'r cefndir yn un plaen iawn. Felly, chymod, mae hwnna'n meddwl allwch chi ddefnyddio ffontiau. Nes i hanner tymor na fi. Ffontiau tyneiach, neu ffontiau mwy addurniadol. Chymod, fi lico'r un tyn yna, fi'n hoff iawn o'r ffont na, dwi'n gwir. Ffont na'n gret. Mae hwnna'n gweithio neis iawn, ydy. Felly, nôl o fi, a time machine yn o'r ffont na. Fi'n mynd i gofio hwnna. Fi'n licio hwnna. Nawr, lliw y sgrifen yma. Eto, dwi'n ceisio defnyddio lliwiau sy'n dafu ar y llun yn barod. Felly, beth am i fi i ddefnyddio'r lliw brown y cardfwrdd ar gyfer y ffont? Dych chi'n gael trial? Clicio ar y brown y cardfwrdd. Nawr, mae angen amlinell, dwi'n meddwl, yn y seged o hwnna nawr. Llusgo'r amlinell i fyny. Pa liw dwi'n mynd am fan hyn? Wel, allan ni fynd am liw y ffa coffi fan hyn. Fel yna. Neu hyd yn oed y gwyn sydd â fi ar waelod y cwpan. Falle bod canol y lliw na'n well gyda lliw y ffa coffi. Ni'n gweld fel yna.
A'n ola, allan i drialau gyda'r lliw y cardfwrdd fel yr amlinell. O, na fe. Iawn, felly, arbrofwch gyda'r lliwiau i weld beth sy'n gweithio orau. Ond chymod, mae pigo lliwiau mas o'r delweddau sy'n o amgylch testyn chi, wastad, ond os mae'n gweithio, mae hwnna'n gweithio yn hyfryd. Right, wel mae hwnna'n edrych yn wych. Nawr, llai ddweud ychydig am hwn. Nawr, gallech chi fod yn darllen hwn mas. Iawn? Does dim modd ailgylchu cwpanau coffi cardfwrdd oherwydd maen nhw'n cael ei gorchuddio o ffilm sy'n cael ei gwneud yn amhosib i'w ailgylchu. Gallech chi ddweud yn geiriau hunain, gweud ychydig yn fyrrach neu'n hirach, just dweud cwpanau coffi a dim byd arall. Hwna lan i chi. Right, diolch i ni gael trial yr cyfryngau, sain, recordio troslais, dewis microffon os oes da chi'n, a wedyn dechrau recordio. Bod cwpanau coffi wedi gwneud o gardfwrdd, maen nhw wedi cael ei gorchuddio gyda ffilm o blastig sy'n ei gwneud nhw'n hollol amhosib i'w hailgylchu. Iawn, dyna ni. Nawr, chi'n gweld mae y troslais yn hirach na'r olygfa cwpanau coffi. Felly beth sy'n angen neud fan hyn yw just llusgo'r olygfa na mas i fod yn hirach fel bod e'n gorchuddio'r troslais. A beth byddwch chi wedyn yw just golygfa wag ar ddiwedd eich llinell amser, allwch chi just clicio'r 3 dot, delay hwnna, ddim eisiau hwnna neu. Iawn? Right. A'i mlaen te i'r olygfa nesaf dwi'n meddwl ar iPad yn syth. Iawn, felly ar ddiwedd eich llinell amser, dwi just yn mynd i clicio ar ychwanegu golygfa fan hyn. Iawn? Ychwanegu golygfa. A dyna fe i ni fyna nawr yn gallu ychwanegu yn golygfa newydd. Beth yw'n golygfa newydd ni te? Dewch i ni gael nid yw'r o. Wel, o'n i ddim yn gwybod hwn. Chi'n gwybod bod e'n amhosib ailgylchu y mwyafrif, yr rhan fwyaf o lyfrau. Oherwydd y ffordd maen nhw'n cael eu glido at ei gilydd, bod dim modd ailgylchu nhw. Wel, o'n i'm yn gwybod sio beth. A hefyd, chi'n gwybod, mae lot o lyfrau hefyd, a rhyw fel ffilm blastig dros nhw hefyd, yn y se. Felly, hwnna'n reswm arall pan bod dim modd i hailgylchu nhw. Right, wel, dewch i ni gael adeiladu'r olygfa yma i fyny te. Na i fynd i'r elfennau, cefndiroedd, chwilio yn books. Mewn yna. Ie. Na, chi'n beth, dwi'n meddwl mae mewn i'r cyfryngau dwi'n mynd i fynd eto. Mewn i'r lluniau, chwilio yn books. Books, mewn fan hyn. Ie. A to, dwi jyst yn chwilio am lun le mae yna ddigon o le i'r testyn. Dwi'n mynd moyn roi'r testyn o flan llun prysur. Chyfo be, mae hwn yn mynd i weithio neis, yn dwi? Hwna, mae lle neis drws nesaf fyna. Bydde hwnna'n gweithio neis hefyd, yna le uwchben fyna. Iawn, wel eto, achos oedd hwn ddim yn reiddiol yn gefndir, dewch i ni gael clicio gosod fel cefndir. A dyna fe. Right. Nawr, dwi'n ddim yn wir yn bob llyfr, cofiwch, right? Felly, mae eisiau hynny i ddweud rhywbeth fel llawer o lyfrau, neu y mwyafrif o lyfrau, neu nifer fawr o lyfrau, rhywbeth fel i chi moyn geirio fe. Dwi'n mynd i ddweud llawer o lyfrau, dwi'n meddwl. Testyn, ychwanegwch chi testyn, llawer o lyfrau. Right. Eto, mae'n amser ni chwilio am ffont addas. Eto, mae'r cefndir yn blaen iawn, felly allai ddefnyddio ffont chydig bach fwy addurniadol wedyn, achos mae'n llawer cliriach i'w ddarllen e. Lliwiau yn anoddach fan hyn, achos dim lot o liwiau i'w gweld ma, os e. Mae yna las gyda ni ar ymyl y llyfr, fan hyn. Hwna'n gweithio neis. A wedyn, beth am ymlinell fel yna. A allan i bigo mas, chymod, lliw... Achos dyw e ddim yn wyn, chymod, ni'n meddwl am liw yr llyfr yma, ond mae hwn yn rhyw liw hifen, diddorol. Mae tu fewn fan hyn yn adlewyrchu oren ar glas y clawr a'r bwrdd. Felly chi'n gweld, gewch chi liwiau diddorol wrth just glicio amgylch. Mae hwnna'n liw bach diddorol nawr, chwar. Allech chi hefyd gyfnewid y lliwiau yna.
os ych chi'n neud na, allai fod canol eich testyn chi yn yr lliw oren yma sydd dyn ni yn gefndir. Chi'n gwybod beth? Fi'n mynd i wneud hwnna. Ie, hyfryd. Right, barod i recordio troslais de. Bant ni, mewn i'r cyfryngau. Le mae'r lliwgodau yna fi? Cynni, cyfryngau, sain, recordio troslais, dewis y meicroffon, a bant ni. Oherwydd y glud a ffilmiau plastig, mae'n amhosib ailgylchu llawer o lyfrau. Felly mae'n well mynd â nhw i siop ail law, i lyfrgell, neu hyd yn oed i'ch ysgol. Dyna ni. To, chi'n bod, oedd yr olygfa na ddim yn ddigon hir. Chi'n beth, mae eisiau fi zoomo mas ar yn llinell amser hefyd i gael gweld pethau'n well. Felly, na ddefnyddio'r togl yma i zoomo mas. Dyna ni. Lleihau lefel zoom yna. A nawr allai lusgo'r olygfa na mas i hyd y troslais ac a gwared ar yr olygfa ychwanegol na gath i roi mewn ar y diwedd. Right, wel, ni wedi wneud dau wedi wneud. Iawn, a dewch i ni gael bwrw ymlaen. Ychwanegu golygfa. Be sy'n dod nesaf de, boes? Be sy'n ni nesaf? Wel, tap glynu, tap selo, sticky tape. Nawr, beth sy'n bwysig am hwn yw bod ni'n dweud, os oes tap glynu yn sownd i unrhyw bapur, yn aml iawn, bydd y papur na ddim yn cael ei ailgylchu. Felly, chi'n meddwl, pan ni'n agor anregion pen blwydd, mae'n bwysig bod ni'n tynnu'r darnau tap i ffwrdd o'r papur, achos os ni ddim yn ei na, bydd yr papur na ddim yn gallu cael ei ailgylchu. Roed, felly, dewch i ni gael chwilio am ddelwedd. Chi'n meddwl beth, fi'n mynd i fynd yn syth i'r cyfryngau fan hyn. Dwi'n mynd i bod yn cael llawer o hwyl ar y cefndiroedd, ydw i. Mewn i'r lluniau, a dwi'n mynd i chwilio am sticky tape. Sticky tape. Be gewn ni da? O, dwi'n teipio dim i yma. O, right, so hwnna'n bolon i fi deipio. Os mae hwnna'n digwydd, os mae unrhyw beth ryfedd yn digwydd, y gys eisiau chi'n neud yw ailwytho. A chi'n meddwl beth, so i arbed y prosiect eto, dim os. Gai ailwytho'r prosiect ma. Ond dwi'n gallu teipio nawr yn chwilio am y lluniau. Ydw, na ni. Sticky tape. Chwilio. Right, a mae hwn yn mynd i fynd. Nawr de. A le fi'n mynd i gael e. Mae'r un, fi licio'r un lliw gwyrdd na, mae'n cool. Cadw sgrolio. Mae sawl un ma, ond mae rai o rai a darnau o dap yn sticio pethau lawr. Mae hwnna'n un da. Hwnna'n un da. Chi'n meddwl beth, o, dwi'n mynd lliwgar iawn, ydw e? Na, ni'n wychylio am rhywbeth bach mwy lliwgar yna. O, mae rai glas a coch yna'n cool. Cofiwch, mae'r lliwiau yna yn helpu ni i wneud yn testyn yn fwy dyniadol hefyd, ydw e? Iawn, felly, os oes modd i ni gael rhywbeth sydd yn lliwgar, mae'n mynd i wneud yn dyluniad ni yn fwy diddorol. Right, yn sgolio nôl i'r top, achos dwi'n siŵr bod fi wedi gweld rhywbeth erbyn hyn. Pa'n weles i nawr. O, mae hwnna mewn teclyn. O, hwn o'n i licio. Ni'n licio lliw y tap yma. Ie. Right. Na fe, dewch i ni gael gosod na fel cefndir y dudalen. Hyfryd. Right, a nawr mi eisiau testyn yna ni. Testyn. Ychwanegwch chi testyn. Tap. Glynu. Glynu. Tap glynu. Neu weithio mae'n cael ei alw'n tap gludiog. Tap glynu. Right, nawr, licen ni gael y lliw gwyrdd hyfryd yma os dyn ni ar y tap. Newid ffont yn gyntaf. Pa ffont? Ffont trwchus neis fyna, fi licio hwnna. O, mae hwnna'n cool, fi licio'r un yna. Ie, hwnna fi ddi. Ie, cofe. Gret. Tap glynu fel yna. A chi'n bod beth, credu bod angen i'r tap glynu yma i fod yn bach o ongl, achos pan ni'n stico tap ar bethau, ni fel arfer ddim yn llwyddo i gael ei arno'n syth. Right, lliw. Na, mae hwn yn ddiddorol, achos licen ni ddefnyddio'r gwyrdd yma, fel mwyn am ni weithio orau. Wel, allan ni ddefnyddio hwnna fel llenwad. O wedyn, chi'n meddwl, mae dechrau'r gair tap yn anodd i'w ddarllen, yn dweud, oherwydd fod yr un lliw a
beth sy'n tu ôl iddo fe. Ond, os dwi'n dod mewn am linell, hei, dyna ni. Lle ni ddefnyddio y lliw y cardfwrdd tu fewn y rolyn o tap. Na, so hwnna'n gweithio. Di, gwyn i dynod. Y gwyrdd tywyll yma yn y cysgod. Os i fi moyn tywyll hwnna ymhellach, beth allai neud yw clicio ar personol fan hyn. A chi'n gweld nawr, allai lusgo fe lawr yn is, a beth i ni'n cael yw fersiwn tywyllach o'r lliw na. Mae hwnna'n gret. Gret. Right, hei, chi'n meddwl beth, dwi ddim wedi arbed y prosiect. Na beth o'n i'n mynd i wneud, ynddo fe? Felly, fideo ailgylchu. Fideo ailgylchu Hydref 2024. Right. Iawn. A nawr mae angen troslais fan hyn. Eto, chi'n meddwl beth fi'n mynd i wneud, yn ytrach na cael yr olygfa ychwanegol na bob tro, achos bod y troslais yn hirach na'r olygfa. Chi'n meddwl beth fi'n mynd i wneud yw, fi'n mynd i lusgo hwn mas nawr, i fod tipyn yn hirach na beth sy'n angen e. Rhyw 20 eiliad, gret. Nawr te. Sbosib bod fi'n mynd i siarad yn hirach na'r 20 eiliad. Gen i weld nhw. Cyfryngau, sain, record o troslais, barod te, a bant ni. Wrth ailgylchu darnau o bapur lapio, mae'n bwysig iawn bod ni'n tynnu unrhyw ddarnau tap glynu. Oherwydd os oes tap glynu ar bapur, mae'n amhosib i'w ailgylchu. Hynny. A nawr allai jocio hwnna nôl. A dwi ddim wedi creu'r olygfa ychwanegol nawr ddim angen yna. Tric bach chi, hack bach i chi fyna i gael hwyluso'r gwaith. Right! Fi'n barod i wneud yr olygfa olaf ar gyfer fy enghraifft i. Felly beth yw edrych fi o papur sidan, tissue paper, papur hwthu trwyn, papur chwythu trwyn yw papur sidan. Wel, yn aml iawn, mae papur sidan wedi wneud mas o papur sy'n barod wedi cael ei ailgylchu. Maen nhw'n ailgylchu papur mwyn creu papur sidan. A mae papur yn wahanol i blastig a gwydyr a pheth eraill. Mae papur yn anodd iawn i'w ailgylchu dro ar ôl tro ar ôl tro. Fel arfer, wneith papur gael ei ailgylchu unwaith yn unig. Ar ôl hynny, mae'n colli nerth. Felly, hefyd, chi'n modd, mae bwgi bos, mae bwgis, mae bwgers, mae snobs o'n trwynau ni'n mynd ar papur sidan. Felly, dwi'n hwnna ddim yn neis iawn i'r pobl yn y ganolfan ailgylchu chwaith. Felly, dyna reswm arall pam dyn ni ddim yn ailgylchu papur sidan. Right, chi dewch i ni gael chwilio fan hyn te, ychwanegu golygfa, cyfryngau, lluniau, a dwi'n chwilio am tissue paper. Neu, chymod, os yna rhywun yn chwythu trwyn ma, nesach chi dwylo, ond mae hwnna'n dda, no chwythu trwyn fan hyn. Felly mae hwnna'n gweithio. Mae hwn yn dda. Gyda'r bocs, achos mae lle fan hyn i'r testyn. Chi sylwi fi wastod yn meddwl am oes na le'r testyn. Mae un arall fan hyn gyda'r menig, a chi'n meddwl beth, mae yna liw porffor neis yn fe, felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r un lliw porffor na, dwi'n meddwl. Ond mae rhain wedyn boxes o'n nhw, mae lliwiau, chi'n meddwl beth, mae lliwiau neis yna, felly yna i ddefnyddio hwnna. Lot o ddewis fan hyn ar gyfer papur sidan. Mewn o fe, llenwi yr cefndir, gan glicio gosod y cefndir y dudalen. A na fe'n iawn fan'na. Glicio ddwywaith, achos licen ni weld waelod y boxes na. Pam lai. Right, a nawr, lle ychwanegu testyn. Felly, testyn, ychwanegwch eich testyn. Papur sidan. Papur sidan. Iawn, sidan. Felly, byddwn ni'n gweud lawr fan hyn, yn Sir Gar. Wel, yng Nghwm Gwendraeth, beth bynnag. Sa'n siŵr am gyfyrddin. Maen nhw'n siarad bach yn wahanol yn gyfyrddin i fi, chwel, bod fi'n byw yma, ac yn Nghwm Gwendraeth sydd â fi, popeth chydig bach yn fwy llafariad, chydig fwy cras gyda ni yn Nghwm Gwendraeth na yng Nghaerfyrddin. Maen nhw'n bach fwy postro fan hyn yn dre. Gweld y gyfan. Reit, pa ffont dwi eisiau gyfer y papur sidan yma. Rhywbeth bach delicate, rhywbeth bach sedate ar gyfer papur sidan, fi'n meddwl. Hwnna, pam lai.
Reit, nôl te, a gosod lliw. Wel, fi'n mynd i gael hwyl yn gosod y lliw yn dwi, achos mae yna liwiau bach diddorol da ni ar y dyluniad. Hwna neis. A wedyn beth am yr amlinell, o beth am y pink na. Beth amdano fe. Neu hwn i dyn nhw, mae yna rhyw lilac na. Dim o gwbl, so hwnna wedi gweithio. Beth am y pink ma de. O, hwnna wedi gweithio. Fi credu bod eisiau cryfhau yr glas, neu'r gwyrddlas yma. Felly, chi'n gwybod beth na i wneud. Tebyg fi nes i gyda'r tap glynu, yw clicio fan hyn ar y lliw llenwi. Mynd i personol, o mae'n ambarod. A nawr, chi'n gweld, mae'r lliw cryf. Dyma'r lliw sydd da ni ar hyn o bryd. Ond allai gryfhau y lliw wrth lusgo fe tuag at cornel top ochr dde. A sy'n rhaid fi fynd yr holl ffordd i'r cornel, ond tuag at y cornel fyna. Allai dywyllu tym bach, neu goleio. Bynnag dwi'n meddwl sy'n gyda, na, tywyllu a cryfhau y lliw. Ie, fel na. A falle na i o leio'r pink ychydig, i'r gwrthwyneb. Tynnu fe i ffwrdd a tuag at y cornel top ochr chwith. Dyna ni. A mae hwnna just neud rhyw tweaks bach i'r lliwiau. Yn sicr wedi wneud hwnna'n haws i'w ddarllen, yn dwi? A dim a fe. O'n i'n clywed chi'n cytuno dy fi fel yna. Right. A fi'n barod nawr i recordio y troslais olaf. Reit, dewch i ni recordio troslais. Fi'n mynd i lusgo hwn mas eto i'r 20 eiliad. A barod recordio. Bant ni te, dewis y microffon. A bant ni. Mae papur sidan yn aml yn bapur sydd eisoes wedi cael ei ailgylchu, felly mae'n anodd iawn ei ailgylchu eto. Ond hefyd, dyw e ddim yn lan iawn i geisio ailgylchu papur mae pobl wedi chwythu trwy'n endo fe. Na fe. Dyna'r ffaith ola ni wedi wneud. Roet, a llai nawr dwtio diwedd yr olygfa. Roet, mae ein golygfeidd ni wedi wneud. Beth yw'r camau olaf felly? Beth yw'r pethau olaf felly ni'n wneud i wella ein fideo? Wel, mae yna ddau beth amlwg. Cerddoriaeth a trawsnewidiadau. Roet, i ychwanegu trawsnewidiadau, chi'n gweld mae yna fotwm bach plus rhwng bob golygfa. Wel, cliciwch ar unrhyw un o'r unas, dim ots pa un, a dewiswch ychwanegu trawsnewidiad. A fan hyn wrth hofro, newch chi weld, dyna ni, chi'ch chi gael y pylu i ddi, neu pylu i wyn rhwng eich golygfeydd, neu just toddi o un i'r llall, fel na, neu gwthio. Mae gwthio na'n gweithio'n cwl. Llithro, wypio. Dwi'n mynd i fynd am y gwthio, dwi'n meddwl. Ie. Allwch chi ddewis, chi'n bod, pa gyfeiriad sy'n gweithio ore. Eitha lygo, i fyny fel na, hwnna'n cwl. Pa fath o bersonoliaeth i chi moyn i'r animeiddio yna. Dych chi moyn i fe ddigwydd yn eitha araf. Dewch chi'r hyd i fyny, na fe. Unwaith chi wedi hapus gyda hwnna, fi'n mynd i glicio ar y botwm ar y gweilio yma sy'n gweud defnyddio hwn gyda phob golygfa. Aha! A nawr, chi'n mynd i weld, ar hyn o bryd, yn hytrach na just cael yr arwydd bach glas yma ar yr olygfa yma, un dwi wedi creu, mae'n mynd i roi fe ym mhob man. Ta-da! Dyna ni. Felly nawr, wrth wylio fy fideo yn ôl, allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Bod cwpanau coffi wedi gwneud o gardfwrdd, maen nhw wedi cael eu gorchuddio gyda ffilm o blastig sy'n ei gwneud nhw'n hollol amhosib i'w hailgylchu. Oherwydd y glid a ffilm... Greit, y trawsnewidiadau yna'n edrych yn hyfryd. Y peth olaf fi'n gwneud sy'n mynd i godi hwn lan yw ychwanegu cerddoriaeth. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau am y trola, nid bod i'r cyfryngau tipyn heddi, cyfryngau am y trola, a dan sain, dwi'n mynd i sgrolio lawr, a chi'n gweld mae yna gategoriau o sain. Felly, acoustic. Falle. Allwch chi weld fwy o rai tebyg i hwn wrth gweld y cyfan. Neu chi'n ni drio. Hwna'n eitha da. Dim hwnna. Hwnna'n sôn fel newyddion yn dweud. Ia. Mewn o fe. Nawr, mae wedi ychwanegu'r gerddoriaeth yna. Yr unig beth yw, mae wedi ychwanegu fe ar 100%. Chi'n gweld? Felly, os na i chwarae hwn nawr, mae e'n mynd i fod yn cystadlu gyda'n llais i yn ormodol. Allwn ni ddim ailgylchu y pethau. Ie, rhy grif. Felly, dewch ni gael dod lawr a lefel yr gerddoriaeth yna. I chi'n bod,
o dan 20% fel arfer sydd angen iddo fod, ydych chi'n gweld? Allwn ni ddim ailgylchu y pethau yma. Mae'n dal chydig yn gryf, dwi'n dweud? Lawr tuag at y 10%. Triwn efo to. Bod cwpanau coffi wedi gwneud o gardfwrdd, maen nhw wedi cael eu gorchu. Hwna'n gweithio. Nawr, ar ddiwedd ein fideo ni, grandwch beth sy'n digwydd i'r gerddoriaeth. Mae pobl wedi chwythu trwynau ynddo fe. Mae'r gerddoriaeth jyst yn stopio'n stond. Felly, mwyn bod yn broffesiynol, dylen ni fod yn pylu yn cerddoriaeth allan ar ddiwedd prosiect fideo. Fade out. Dych chi'n cael trial yn awr gyda hwnna ymlaen. Do. Ond hefyd, dyw e ddim yn lan iawn i geisio ailgylchu papur. Mae pobl wedi chwythu trwynau ynddo fe. Na fe. Llawer mwy proffesiynol. Gwych. Right, wel dyna ni. Nawr, allwch chi, ffrindiau, gario ymlaen ychwanegu mwy a mwy o bethau fan hyn nawr. Cadw ymlaen ychwanegu golygfeydd o bethau eraill sydd ddim modd i ailgylchu nhw. Iawn? Dewch o hyd i'r pethau yma. A falle wrth wneud hynny, newch chi ddysgu am ffyrdd i ailgylchu'r pethau yna os i ni yn ei trin nhw ac yn ei paratoi nhw yn gywir. Pan ych chi'n barod a wedi gorffen, mae ydych chi'r un dewisiadau, allwch chi lawr lwytho eich fideo fel ffeil MP4, MP4, allwch chi lusgo hwnna eto mewn eich fy ffeiliau J2E, neu OneDrive, Google Drive, ble bynnag. Neu, allwch chi glicio ar rhannu, a rhannu dolen gweld yn unig, a bydd hwnna'n cyhoeddi eich fideo chi i'r we, tebyg i beth sy'n digwydd gyda fideos YouTube, a unrhyw un sydd wedyn yn clicio ar y ddolen yna, byddwn nhw'n gweld eich fideo bendigedig chi. Right, dyna ni de ffrindiau, ni wedi dod i ben gyda ein sesiwn ni ar gyfer wythnos ailgylchu. Hei, fori, mae yna sesiwn Calan Gaeaf, felly athrawon ewch yn siŵr bod chi'n cyfrestrwch i'r sesiynau fe ni arweinwyr.express.cymru. Mae yna sesiwn Calan Gaeaf fori, a dyna ni ar gyfer y hanner tymor. Ni wedi cyrraedd hanner tymor. Felly mwynhewch yr wythnos i ffwrdd ffrindiau. A wedyn welai chi nôl. Yr wythnos gyntaf nôl ar ôl hanner tymor, mae da ni sesiwn ar gyfer Sul y Cofio. Iawn? Ar ddydd Gwener cyntaf nôl. Cofrestrwch ar gyfer hwnna. Sesiwn Sul y Cofio. A wedyn mae bwydlen gweddill y tymor da ni lan fyna yn barod i chi mwyn archebu eich lle. Byddai'n braf i weld chi na. A newch yn siŵr os ych chi wedi llwyddo i gael pawb o flwyddyn 3 fyny, neu 100 o blant, i gymryd ran ar weithgaredd wythnos ailgylchu. Yna tynwch luniau, achos bydd hwnna'n 1 pwynt tuag at eich party pizza. Party pizza! Chi, right. Diolch am ymuno gyda fi. Joiwch ar y gwyliau hanner tymor. Ymlaciwch a welai chi mewn wythnos ac ychydig. Hwyl am y tro, hwyl fawr.